Pu, tou vin kati, tou vin lang, ding. Kati na ding diu. Happy. Asan ngen, san ngen ana tou diu chu. Video coverage phaten. Asan ngen, san ngen ana na i khat diu hin. Film ning long. Happy. Amaho hi, adih tah chei dinga chu, numo sapo tin na. Khat. Hinkho kiti hen la, amaho hi, mu lep ding ko tau chu na. Jinga hung mu lep mu sei thei. Ahilou le, tujan chu pong ta hung mu lep. Koi kum hem lou a. Koi kum hem lou a, amaho a kisa boi jong pai ta. Hitia chu, nilhum ding kon. Chungto nisa mu lep ding ahitai, ti banga chu amaho hi, tai interview kan bol de. Nahon na sei diu chu na he no. Nahon na sei diu chu, hita na sei diu chu. Ta kan doh doh u chu, English in kisei le la na het lou diu ya. Ei pau in sei tangin na. Ken kan sei sei chu, hiche lai muna chu itiham, itiham kan ti le na. Nahon nin donbut diu hi, happy. Tun ka sun pen. Ama hi, nivil lai jong hat pen. Phal jong phal pen. Anunga lai hoi ding ham ka ginmo chu. Hia chu ipi ham le, ka pi Hatlhing. Ai chu a le nang hung dong, hung ding jo koi happy a. Achu bo. Happy, nang hi akum le lha chu sei leu hen la. Nang nang na het talou diu ahin na. Ka pu hin. Itobang apha a, kum ijat apha a chu na hel tan a. Nangin jong, hiche chu itin na nop. Itin na nop pi ham. Ama, aban bana kan dot ko. Kei, ka het he. Chi jong, chi jong la, ko lo, ko lo. Ale ta Bible sim nu chu anung terin tin da. Ale sim no sa pa pa ru ta. Ale, happy Bible sim ta a happy. Kalan su. No, interview ni bol bol, interview ni bol bol, kan ban bol lo ni. Kalan su an he. Gikhen nai ta. He, ong ai ngai le thu lo thu lo. Kalan su. Na vanpi leinga sa in, leiset damlai lungdon meipi, jeng noiya hin. Vangsetna le gentheina ten eijut jing e, ahivangin ilhandampu, na thutheng pa kakihet in, kalungdonna jouse kipah in losuh hen. Thutheng pa kakinepna, thutheng pa kidadamna, Pakai thu, lungthah loupi ahi, o kidadamna. Kani pati to. Vo michonse ho, nakhut sutheng un. Lungthon ho, nalungsung sutheng un. Peter bung 1 chang 14. Seingaiya thua nungchate chondol in chon un. Malai nangol lai uva nalung ngaichat u dungjuiya nachon diu banga chu chon louvin, nakoupa athen bangin, nangho jong nun le khan jouse atheng un. Keima kathen bangin tin, theng un tin akisun e. Hichan gei Bible chang hi tu kidang tah, tah, tah na. Dang tah kei jong hia chu kahet jou jai lou hi. Tun, abana kipa min, hewa neo na hung ding tro. Asi yon ning. As, ati si chu. Ngol jong, ngol jong hi. Kei tabang hi mi ngol jong hin ti. Ka ti gel gel ka lha sing. Ale, U Hekai in i dalhah kal u hi kum ijat tam? Kum masa February tarik 25. Nahi chan o. He. Ale, hung tang ka hung ka ti na hung tang. Kha, ti kum a chu nan kilungset pan hana. Ita mong ti ngailutna. Kei chu pau neo hung ta chu. Kingailutna, kilungsetna, ta chu hung pha. 72 kum a na. New Cachar langa khu ka un thikra la bol in kei chu an hon le tu hon le dinga ei koi hi le. Ama jong chu a kuli in ahung pang khan ta chu mi lhom na gam hi a chu nunga gollhang dan dan a chu ka um u le. Ka hung kihet kha uva jong ka hung lhun hi. Oh, good, good, good. Hiti chu ngai chu na. A het chat chat chu. A lungset jeh a chu an het chu. A lungset pa chu. A ngailut pa jeh a chu. An het chat chu. Na, a suh ni thei chu. Na neo lai a, ipi khat na bol kha, na kipa nam khat, na lung, na lhaset na pe ram khat, hai hi ve ta chu. Kihai lou chu, ahai lou. Ka pa cha ta na. Thank you very much. Tun he nu na. Hung ka nang cha thei cha mo thu mo ka thu na. Hit ka kan. Ka hi nang ka do de hai nang na si dan. Ka pa nu. Ken ka sei nom tu. Kum ni kum thum sunga ka lung sunga. An na chiang chiang tabang dan ta. Thanmol i chun ko mo khun. Kum lhun. Khopi an ngol ni chun ka lung sunga ka lang khat chu. Meithai a tham de si ka gel gel le. Mi pate in ko. Sotna dinga tao hi phathei lou ti khat ka lunga hung kum. Ahileh hiche pet chun, Helun hi pha lhom in apangin. Ti kikoi koi in ahile. Hepna ka chu ham ka vangset ji ham ka chun. Ahi tini chun hatan ka ram mon ka jao thei tapon. Ka maicham dinga ka kikoi chu. Ni mang ding la ka ti a jang. I box a kikoi tan ti te box a ka heng. Ahile, a kum kihin lampi ang kisim le, kikel to bun ka lou. Hiche ka hi tai sei lou ding tam ti. Kum khat chom ti, kum ni, kum khat na ti tan ti. Ka hi le, kikel to jou ta lou. Tu kum hi, khosung uva hin, vangsetna. Pasal langa mi atha lou behseh nai le. Ka lung sunga hung ding doh kei ni. Ma, hiti ka hin, hiti teni ka hin. Thanmol a ka gel doh ni le. Tu kum ka hin. Pasal nga, i cha deng pa vang na thu ni. Pasal ho hin ko hi. Nga hin. Gim tho jong lung lou di, kama a lomna a um e, leiset dalhang tin ka thi ding, chuche gam nung tavan gam a, u heng pan kei, pani ngai, ama koma cheng jing jing ding, genthei lamvai. Tua ka lou ding. Pi va lai chu. Pi ya. Aku la sa jing a pi a. O pi a pi kita. Ai cham su pi kita. Te, te ai cham su pi kita kita. Ale, pa me. Thu di e. Ale, ka pa Jamboi toh hin. Iti kum a chu ka pa hin. Gollhang hi a, nang nan nunga a, kum le lha chu hemo hi chun. Ka pa hin ipi an sia, nana lop kha. Oh, phone bi sa ka thei ta he. Ni hung ana. song in a si na le. Tukum teng le changpu Mangthang kiti hi ka hon kan. Ama hi khangthah em lai in. An in ve si hi in lai. In. Ko ti no le hung thangsit, thangsit muisit in ve hi in. Ama hi hal khat ava ajam lai in. Thim nei thim jam ne. Itiam khana, acha anao, ave se na mu le, na mit an sing ta ti. Kei, hin ngam sung yak ti. Kei, hal khat, hung kisung se yak. Nang ken ji bol ka ni ti dam ai lo le. Nang ni dong ni. Pale se le do ring. An nang in ni ko do tu se. Hoilai mun a koi khua chu na hung nunga a. Koi khua pana chu na hung jin nei ham. Ka u to hin. Ka gang ti ta ni na. Ka gang to hin hoiya kona na hung kimu tu lhon a. Ahilou le Samkhong ham. Ahilou le, hoilai ham. Hiche na nunga na. Na bol thei na mun lai ta. Kei le ka neo a pana Maken khosunga. Ka pate, ka pute a pana haosa hi ven na. Haosa te chanu ka hi in. Ahile, na gang hi Bomol a pana khu chu va hi ven. Ang lhun a pat na chu amani lungset a kei nom lou kahi. Iniu hi, iniu hi, hoi ta ba de so ma la. Ta hi amaho, ahoi ding, ahoi lou ding kahe so. Anu nga lai chun hoi ve ta, anu nga lai chun hoi ve ta chu kahe. Okay. Na, hia chu iniu hi hoi ve chu. Hia chu ta ken jong kan thudoh ahi. Kan lu. Hiche hi, na, ka gang to hin. Na nop lou chu, lha ijat na da a, kum ijat na da a, ni ijat na da a. Ani a lha jong ti pon teng kum 3 kum 4 a lu de. Hiche ba to na man ka in a hung hi ilevin na. Somin, apongin. Hiva kona chu lou ka konu jong le kihom in hom ka hiuvin. Ka kilom uvin. Khol chom chom mama tulai banga phone a kihou jong ka hi pouvin. Lekha kipe tu jong ka hi pouve. Keiho vang chu kilungset ti tahbeh ange la. Soma kimai in a geh a kijen ahin, chakona chu. Hiche jong chun ka nom poi lai jin. Nite ning dong kinin. Ahile va chu kei hi ka kigel boi in, kan koten la na soipi suh ta. Na nop ma na ti popo le, na ji ding jong nang jong hin na hing hoi ponge. Lhanmol a ka chan ding nahi til kei jong ka lung adong behseh in. Ka kigel to chen in. Mi athi lo sangin ka ta ka nop ma ka kichen lo nahi. Adih mong mong chu na. Hijong hi ta ba chu. Thi sanga hin apha joi. Ti chu na. Thi sanga chu hin apha joi a chu tunia hin chu. Ka gang lunggel chu ta ta a vung dan kel a tha ta ba chu. Ton. He ni nang ngo. Anunga lai vang hin, ni ti du ha. Hoi jong hoi lou, hoi mo jong hoi mo lou. Samrak, ngamrak, apharak, so. Ama hi anunga lai hin, da da, pung thi min. Ang jan la, ang la. Ale heni, nang hi hoilai mun a chu nahung nunga a, koi khua, koi kho penpen a chu nahung kisei na. Pe, hung doh pe pe ahi. Ahile ama hi, puma hi, agenthei behseh phat in chun gampum hi an. Ahivang chu kium bom le. Asao to to. Asao to man. Kei jong chu kanom deh pon. Agenthei u ahahsat u kahen na. Kanom deh pon. Napa te hon jong, nang sang lhum pen nahin. Nadeichat nangaicha jongle neo jo kihol atin. Neo jo kahol a kati le, katin jou lou phat chu kana che te. Chu che kai te. Sei ma va, ni lhum kon a kisoh tan. Kathi kaman jongle, houbung min phatecha nin lhah diu ahi. Kipa me. Ta Thangpa nu sei banga chu. Ni lhum kon cha ning ta. Ni te te te. Hiche a chu, ni te sa ta. Pathen na ho. Sermon ka nei na kisa. Ka fi ka bo. Ni a na ho e ti. Na su ta. Na ta ni du wa van ka ma ka je. Ama hi, amasapen a interview kabol ding khat. Ama chu tuma kou ding kati ta, a chang tan na. Happy. Meitei pao a ipi dinga, insung na kina pou le tharai macha na tharai. Neisepa toh kina jongle tharai macha. Neisenu toh kina jongle tharai macha. Hiche tharai macha hi Meitei pao a chu tharai macha chu ei pao a ipi kisei nam na. Thilona khat, thilona khat ngai ka ngai. Thilona jong ahipoi. Thakmona jong kasei jong ahi deh poi. Chule, neosahna kasei jong ahi. Kachate, kamote, kajou tai kati nai. Ai, kiti le. Mamang pa, nang hiche tharai macha het lou tu na. Hiche tharai macha kiti hi Meitei pao kei jong kahet pah lou. Hiche tharai macha kiti hi ipi kisei na mo ham. Nang chu kaga na ne. Mamang pa chu kaga doh nom in chu. Nung seipeh lou tun phante mipi het na tharai macha hi. Hiche hi tharai macha kiti hi nang tabang. Nui vet na na, na tu ta he. Gal jo na di thou na chula. Ka me na. Di thou na e. Amo man man ama na het lou vang a chu. Amo man man vang a chu ana man kha chu. Nang tabang. Noisena tah, i a se louna khat, tharai macha hi a chu. Ka he mang pa hung tina da, ama het bat chu. Ka pan hin hin mang khal kit he, ka pan. A chom be khat man. Neisepa toh kina ong la tharai macha. Neisenu toh kina ong la tharai macha. Aneo pen Ngamhoulun toh kina ong la tharai macha. Tharai macha, tharai macha. Ya tu, dong be sia la ka tu. Nang hi, pin kan doh tharai nang na lunggel na sei da. Ahile, kan doh ding ahile. Iti kum a chu Thongnang pan a khu. Thongnang pan khu a khu. Nahung chen a. Ahile, hoilai a nahung khosa uva, hoilai nahung ngah doh. Van li ham. Hi kahi ahile. Kani le lai chun lam ka nga ja lang a ka chen chu. Songgu, sang ka chu, songgu kun chun, pi sang la ka hung. Ita a kun chun, Kum khat kum ni kom diu hin nung. Kum khat kum ni na hung um a, na nunga pai le. Va le bu na. Ale. Ati ti le. Neisipu hin iti kum a ti nan hel pan dan. Ama don kihel thu dan ta chu. Ima hin kan kilungkei di nai ta kan hin, min dong man ni jong ka ga nung vi pi ning ta le. Pathen in eima ding chu in gon pin tin, ahile, ama kiti kei nan ti ta kan di hi. Mi i hel jong atam nan ahivangin, Neisipun jong kum ni kum thum pen sei na hivang ti chu. Dongma ni ja khat in i kikhenpi hu panop lou hi chun. Ata a ve van se khat chun ka hung nom in ahi. Ni kum chu hi a le. Le kum. Hijeh a chu, hijeh a chu, ka hung ji nei he tante, pha tante. No. Ne, atha, ahi na. Tun, kapi he si, ma he. Hung he pi. Crusade, crusade bol. Hepi nang hi, Langkhung a hi ping nahi hai. Ahilou le, hoilai mun a na peng ham? Maohing. Ale, nahung kiseiletna mun, na nungah nahi na. Langkhung pa na. Langkhung a tu iti nge hai la ya. Lang hi ta na. Sei, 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 tao. Kihe to a, kicheng theina chu phat chu hung ahin, 60 le sei a, February, alhun a chen chu phat na. Kapu hin, hiche lai mun a nei, ta chu na. Ama hi, khu, hilai khopi a. Ama chu hung ji. Ama jong hung kihol a, hung kai. Ka chu signal chu hung lut kha. A chu mobile jong ipi jong umlou ti a. Ai kisa tho. Ai kisa. Ai kisa ka he. Ba ka he jong ka he, ka he ba ni Pathen in. Kicheng na pha sa ho hi het na mi bang kicheng thei thei. Hiche phat lai chu. Adih tah sei dinga chu em ham louva chu eiho chapang mi ma ho lunggel thei tah. Hiche dinmun chu la hi e. Achu jong le lang kha lai sei le. Mihem hi golui le gothah hi le. Khanglui khangthah hi. Ju le mi chavai pi na. Mi pha aum e. Hijeh a chu numei lunggel a hi. Jakham sawa sanga chu alim thei phat aphat. Hi mi kilunggel hi. Chu hi, hijeh a kicheng kai kasei nau nung a. Amen. Ama alhan hi, alhan tu. Ipi lang ta le. Ju ne sawa ahilou sanga chu ati. Kapu chu MDC hung kai a, vannoi het khat a hung ma. Hiche chu hung khosa a, khopi ti hi ama vang a, ini khosa na. Chu chu ka gel a le. Ahin vang na kilungset hon ding dan le, na kingailut ding hon dan hi ka vet na le. Letter ga kipe tak tak a jong chu himai thei na. Ahilou le, nangho ka ngai kati. Letter ga ngai tante kati. Ahin hiche khang jep ma pa anu ho, nuling ne ho khang jep ma hi le. Ipi a chu an kilungset doh vang cha le. Letter jong kikit ta. Kam cheng, ya dang hi ni. Let min len ja. Let min len. Nungah nahel le, letter a nahel le, ipi a iti nahel a. Dang hin. Hepa jin nang iti nabol. Kam cheng, kam cheng, ati. Kam cheng a ni lai. Ata, ata, liang do. Ata, ko pa, kikin a ni, kam cheng a kihel do ta ni. Ta chu kam cheng, kam cheng. Adih tah sei dinga chu, khopi sunga dinga jong. Adih tah sei dinga, haosa te lah a jong chu, mi nu khat. Ache ding tu nei ta. Ka so na chu na. Che tan ka ti na chu poi le. Mola ni sa phet ta ta ma. Chat ka ti le mut pai de. Ka ta ni na sei no, sei lang. Na sei jo jo le ken. Na ho hi ka bon sa ke ba. Na bu, na dil su bu. Ayo. Angam na sei la la di pen tu, um tu di ka ai, thi di se se kigel ahi. Keiho loi na thing ta se. Kum 70 chung lam se, thi na kigo sa ko moi ta ye. Insung mite ni ngailu jong le, i hot jong le. Keiho chu, athi masa tho tho di ngailu mu se la kigo sa ko moi. Hijeh hin kei jong hin. Mi, kisel mi di japi mai thi ahi banga kum khat sunga hi tu, a jong hi. 23 i mu a le, 24 chu ka mu diu ham, ka mu lou ham ka sei ngam lou hi. Hiti chu hi chun, angam na sei la la chu hinkho tom ta ti mong mong hi. Ahinla Pathen in mihem hinkho chu ama, ei te phat chu nikho kihe lou thu bou hi in. Hijeh a chu kum 2022 jong chu January tarik 1 ni a pat a, houbung mipi, kho mipi boncha a i tao a. Kum lhung a eipui ding uva, eima mu lou. Lha 10 le lha 2 lam in jot na ding tao. Pathen lungset a chun tuni lha kisa hi jong le Christmas kipa ni lopi ni chu mang tai. Hiti chun i ha se thu ni thu ka i tang se le khat dinga nom lou tah tah um jin. Kisei nom lou hi in. Hijongle leiset mihem hinkho chu hiti ding mong chu kihi jeh chun. Kum tua, ajo a nu Lhungneng thusei ma bang hin chun. Mi Pathen in hinkho eikoi peh u. Ezekiel themgao pa henga chun Pathen in. Mipa hinkho jong, achapa hinkho jong, aboncha keima ahi ati bang chun. Tukum in jong, u le nao ngailut um tah, hom thom tah, mi jan hoi dan tauvin. Hiche a ngaito jeh a le mihem bou thei le. Amaho sang keiho kathi diu chu pha ahin, ahinla Pathen in hinkho eitep peh u chu eiho la kibol thei lou jeh chun hichan chu pha tauvin. Hijeh in kakipah lheh jengin tuni in. Kum le lha, kum seh le. Tuni, tukum a chapang ho. Lamkai ho chunga kipa thu thang kasei nom in ahi. Kum seh a lamkai tampi ahung kikhel kikhel jengin. Ahinla. Tukum a naote ho, chate ho hi. Lamkai kilhen mo jiu a, amaho hung kipedoh uva, japi hijat dinga hi hung boi u ahitai. Hijeh chun amaho hi kapachat nom lheh jengin, ahinla, kapachat nom a kakipah lheh vangin, thilpeh dinga kanei diu poi. Hijongle kasei nom khat chu, khosung decoration kiti ho jong hi, tukum deh deh hi, Ken kasei sei jeng hi. Ivaichat kum tah uva ipi pi nasei u ham kati hi. Ajeh chu lou lang ibol lai uva chu ihao thim lai tah uva chu mi jousen. Sum achoi thei lai chun. Mi nga chu hoilai nam vang mi lo sei kei lang. Hung doh bou, committee ho. Mi nga ho cha chu. Mi nga ho cha chu. Nom ka lungthim a memorial na chok kum han kum ni bi ang thei di kati na ka jo lou ta ye boi. Nu mo sa hi bin lang. Mi ngou ngan thang committee hi hai van hi ti dir cha. Chairman pa, pa cha hai. Secretary pa, secretary pa. Nunga ho lang ho cha kipe to ri mo cha la. Khabe ni ta o. Adam mai. Khabe mai, khabe mai, kipa me, kipa me. He, lak happy ding ta. Hai ngau. Tha ko. Cho, cho lai dong chu kha ve kikap tau ngo. Bon men. La. Prize pi nu la se se na kikap. Ka la le ti u chun na. Chomkhat ni se. Kipa min nau neo khat. Mu thei a chu chapo chunga kan bol le bu ve. Chan chu tan te. Kipa me. Ka pi hin kum si le. Asa khao pe to, apa cha pe to. Ti ong kum li kum nga na pang na khat chai pe khat. Christmas committee ha lo be a kum nga kum gup ka pu ya. Ka pin khat chai pe khat. Ha? Lang nei cho. Ai, thuru kan nei. Mol hin la tau. Na ho lo hi. Ta. Na ka aki khat sa le ba. Ni lum ding ko ne ha kiti. Na dong mani u to. Na khul chiu to. Kumi kun kun na khul ka ava do. Ni si biau si khat ya chi hoi a na chi a. Ka pi jong ina phat lou, cho na phat lou. Ama to, ama to. Hichi to hin. A si le kha thim ho hin. Sana bego mol kichai ho to. Mol ka kichai. Sana ka kichai chu. Bego chu got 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 ka na. Christmas nia akipat. Ikhat nia akipat do khu. Hung talou, hung talou in kati a lungkham u chu. Hoiya che hi diu ham ata in kati a kidong le leu ta chu. Kei hoi ka lungdon man a chu. Hoiya che mo ma sei lou ham kati a sei hi ve. Thanglin pa koma ka sei le. A sei hi. Neisi pa koma ka sei le, sei hi. Neilin pa koma ka sei, Neilin koma ka sei le, sei hi. Hito loi hung hung po po na ngal peng ko ban. Ama hi bego kichai ya chu chi ta chu. A si a ju hu. Men a si kiti chu a si le kha ti mo khun. A si chu ta ama le tinamen tinamen. Hi chu scientist kiti ta mo chu na. Hiche langa chu thil khat asua le thil khat aso tai. Hiche chu thil kidang khat sua ti he no chu. Amaho hin ha, ha ki. Ha ki. Ai chi nu la khu ti ju khu. Ko buru langa khu a hin na ta ti ju. Ai chin. Langkol langa kha ju. Ai chen hin. A tha chu a vet tu na chen hin a jun de. Ko buru langa kha ju. Chiu sai tu a hung ma tha dan chu. Ka chu jiak li na ka chu. Tu kisana. Na nu ma na wa wa. Na ga wa ni, na gel pek ni bo ha. Nu yo sa ki tang. Na yui le ba. Na yui le. Sa hi ta ta. Ni sa hi ta ta. Na yui le ba ni ta. Bol pa hanga, pa la ma na ki yui di. Ha? Pala, pala mana kijui dam ngal. Na ka na te ko na si ko na wa ki da mo ni lo ko. Thanglen pa, Neisi pa ka til to, Neisi pi jong Neisi pa ka til to da da sa to. Apha sima hem thang kom hung hung ni. Talom lom man. Talom lom man. Ni ti be si. Vosa hi to. Na vosa wa le tu chung ka bo hi ni ka ka ji to. Pu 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 na ka ha. Mal bi to pa na. Ka ko ka pi. Ne. Ka pi lingin. Houlimna, houlim nom khat ka nei tin. Tuna ma phat chom khat pe tin na. Ala na bo. bol kit diu ham? Kikou doh kit na ve ta chu. Oh, henu. Kipa min. Athem thei thei jeng. Ama ho chu. Meitei phat kipe dan in. Kum khat. Bopi lai a hung val hin. Phat kape ngam ngam mang ta lo. Kang ka nung hang ngal pe sa koma chu ka chia. Harau jai ka ta ka khot ka ka be jong la nga di lo. Ai la nga phat kape ho chu la lunghang gam tau. Iti la nga thei ta ra o ka ti. Guhthim a taona ka ti tu man. Ahi chu, anga thei lou pha chu na. Ken ka kou doh ahi a chu ka ti hi. Ka ti sa pi chu. Asum lai macha la pe kit le. Asum le ka pi lam ka ti la sum lai macha pe lou ya chu. Ka ti mo asun lal lal jeng. Guhthim a. Guhthim a taona ka na man chun na an tong. Na an ngai. Ka kipa dan dan chu sin ka kipa ta ba chu an ni le sa ka kipa dan. Tunia ibol u hi, ahoi le in chapang ho, amaho nilhum kon chai tiu hin. Nilhum kon chai ti vang u chun, amaho nilhum kon chai ti vang u chun, eiho jong nilhum kon chai hi. Hiche hi hedoh diu a ding pen ta chu na. Kei ka che le na, ka va le na, ka ha sei pen chu nilhum kon hi. Hoilai a, thu sei jong lang nilhum kon seh seh ka sei ta tu lang a. Phat che dan hi na. Ivet na le. Nang jong, tunia na tohna, na va le va chu. Sa te in te. Kan ko te chu chiu, chiu no chiu. Ka tin. Kei chu kot kan kikhai. Guhthim chan kot kan kikhai. Ket vang na ti ho. Miss kut a lhan va chi ho ka kithem. Ai cha chu ka kisun them chu khe le. An de la la chu ka kong na do ni. Ai la tho thei ding dan chu na ka bol do ki. Ye chu ni kong le ngaidam min lang. In jo lang ting le i lal phat le. Pau sei pa jong la khat ka sa tu. Ka loi ho la a jong pau sei pa jong hi. Tu tha hi, hung phao tha hi. Item lasa ho, aja ja in kan la. Aba te hung hiwa ba.